Bismillah, kita hitung mundur. Tiga, dua, satu. Ya, dengan demikian resmi.